Hello, ngailut umtah kanam mite ho jouse, tuni hin kakoma hung tou isopinu hi achesa 2023 igal uva chu, ama aloipa jong hi thina toh ahin. Hijeh chun tunia hi golui muchi in ama tah hi kihoulimpi dinga deisahna kinei jeh chun ama hi kihoulimpina hung kinei ding ahin, amin ahin, chukit tengle aumna ahin, ama thusim chanchin hi aman jole hin seinan tin, tuna hiche ibol lona pen u hi ahile adang ahipon, hitobang thusim ho hi amang theilou dinga koi ding akinop jeh a chu, hiche ama jong hi golui muchi in kihoupina hung kinei ahi ti pa hi amasapen in itahlang nom uvin, tuhin ipi hijongle kakoma hung tou isopinu hi kihoulimpina ana nei tau hite. Kipa umin. Tunia isopinu hi ahekha jong um thei intin, ahelou jong um intin, hijongle thudoh ho themthem ho hi inei ding ahin, hijeh chun hiche jouse masangin chun na, nangin ipi hile, namin ahin, nachenna mun ahin, chukit tengle nangma insung thusim dol chu na chomcha hin seiyin lang, chutengle thudoh chu ban ichan hiche hite o. Kipa umin, tunin golui muchi hon kaloipa chungchang thu amang theilou dinga koipeh dinga kihoulimpina nei jal uvin nachung uva kipa thu kaseiyin. Kei kamin chu Tinneilam Haokip kahin, kajipa hi Lalsimlen Hmar ahin, tuhin Valpakot, Saikot lang Valpakot hoa kaum lhonin, kajipa hi ucha pasal thum ahiuvin, ama atahpen ahin, keini hi neojo in ngah kahi jeh uvin, keini chu kana ki inchon lhon tan, cha pasal khat kanei lhon e. Enge, kipa umin na. Tua nathusim hi ipi ham ti chu gal hin chun ana kija in ahinla, itobang dola chu naloipa chun thina atoh ham ahilou, ipi ti ham ti pa chu inampiu jong chun ahet dinga hi deium isah jeh uva chu tuna hi ihin sei u ahin, hichun tuhin ipi hile naloipa chu Lalsimlen Hmar na, ama hi achesa Jiribam langa mi pasal 10 lhon na. Pasal 10 thina lah chu ama jong hi ana pang ahi jeh chun, ti aloinu ahin, ipi hijongle hiche jouse chu banban in hin seina hitin, tuhin naloipa ahung thi dan chukit tengle athusim che dol pa hi na, nangin nahet dol pa chu, tun golui muchi ave ho jouse het thei dingin achamkim thei pen in seile chun kipa umin ti. Ama hi bui gal hung um masanga hi Rengkai Road a khu dukan, computer dukan, CSC ahin dukan ana bol in na. Hiche a chu neh kakihol lhon, insung tia chu kavetkol, avetkol ahin. Kei le nao hi in ngah, in a um kahi lhonin. Gal ahung kipat a pat hin ama jong hin apuna mama in. Nidang a thagum a na jong tong ngailou, gamleng ngai jong hilou. Hijongle puhnatna jal chun akihapi mama jingin gal sung hin. Dukan jong akha in, a computer ho jong, hinge, student body a kivaipoh ilou le pao chom chom ihi ta chu. HSA langa hin apoimo dungjuia ajah ding uvin a computer jouse jong ana pedoh in. Dukan jong hita chu mo kha, dukan bahara jong hi keini hin kapepi jing lhon ahi. Dukan akha vanga chu na. Athil jouse hitia chu ana pedoh a, dukan jong hong theilou a, computer lang hijongle, aban le ama hin ipi ta radio set kihouna ho khu na, chilang hong khu le, ipi pi hile, Pathen jal in bol thei ahou in ama hin, min jong apoimo in, apoimo dungjui uvin ama jong hi kihapi in. Aphat jouse in a jong phat jong amang, kamang khom man pouvin gal bui um sung hin. Sugnu langa duty chiu jongle, alamkai a pang, Dampi langa i khat jongle, hita chu pang ahin. Hiche jou hin, i khosunga, i khat na gal sunga manchah ding thil ho, ai khat uva hi hung kisukha u ahin na. Khosung mi hung kisukha chung uva jong hin hospital a sot tah a ka um u ahin. Keini hi adamdoh uva apen akiha sukha lou pen ahi jeh chun kapot masa pen uvin. Kapot nung u hin akeng hong hi damlheng nailou ahi. Avun hong hi vun pangai a um nailou, tah nailou. Thil neo khat ahit kha jongle, tah chu tuilhi pot leilei. Hiche chu ache dingin akigung in na. Hiche langa chu Jiribam langa, apohnat jeh u ti di hitan tin, Jiribam langa chu ana che u ahi. Henge hichu ama ipi ham, akipeh dan dol dan sei hi in na. Hichu chun, nan thei a kona chun na loipa hi ipi ham, ana ngailu tah hi in, chukit teng le, bolmo neilou ti ding hitan tin na. Hichan geiya chu fel tah, loipa khat na nei hi in, ahinla. Abana hi kahin doh nom chu hile. Hiche Lamka pana avaikon uva hi na. Ale, iti lam dol a chu ama hi thi tai, ahilou le akitong khai, aum tapoi ti pa hi, ipi ti nahin ja a, ahilou le ipi ti hi, ipi u ham, athi pau chu na. Chulai kikah chu hin sei kit le chu na. Ache ding uva jong hi kei hin, adih tah a chu kana phal lou ahi. Ka phal lou ahin. Ahivangin, ama hi ka koma jong hoitah in jong asei ngam pon. Athim a hin akigung gung jing. Ache ding uva jong hi, ache ding kon uva hi khatvei ana seidoh in ka phal lou. Ka phal lou thu kasei hin. Ka phal lou ahet jeh a chu, achena diu ajih tah pen hi kicheh tah ka koma asei lou hin. Ka koma asei lou in tin apha lang langa asei a. Chea chu kei jong hin. Gal kipat a pat in insung hahsa genthei kei le nao seh seh hitin ni dalha jin. Ajeh chu ka in u hi in kineipi anei lou. Chum beh tabang a ga umna gam mang kom lah ti ham asa chu gam hi jing ahi. Nao toh kei seh seh hita chu jan nong le ka gi ji hon ahivang a chu imu jong imut jong det thei lou na. Aban le keini hi insa ban kahi hon in, lhampheng in mei mei a um kahi. Jeh chun ipi ham jan imut jong le, imut jong det thei lou. Kiking jap jap ji na. Hiche ho jouse jeh a hi kana phal lou ahin, ken nama dinga akipeh chu kama ahi lou in na. Insung umdan kitup lou ti ding ham, fel tah a kium lou ahi jeh chun kana phal ji pon ahivangin aman, ka phal lou ding ahet jeh chun, apha lang lang hin asei in ka koma. Hiche jeh chun kei jong hin gal kipat a pat in phal la ka phal kha pon. Ahivangin la na che che jing in lunglhai sel in jong i kilha kha pon. Chutia na tup mong mong ahile tu chung hi lunglhai sel in ken jong na sol ing kating. Katia hita chu ka kilha hon ahin na. Ache a jong hi ama hin ka koma hi phone jong imo bol bol lou. Ajeh chu hinge amaho chapang pui hoi ahi jeh a chu bui jong hin tin. Lunggel chom chom lungsim plan na. Sim a jong chu ahi jeh a chu bui jong hin tin. Ka koma hin ima sei ji pon. Call jong in mo call call lou. Call jong i call kha be lou ti di hi. Kei hin ka call call jing, ka call call jing ji network um ji lou. Message a hi, mi i call phat le call thei hitai tia hung um pen hon na. Chu ka mu phat le ka call gangchal ji le an la ji in. Cha chu ka kihou ji hon. Nikhat hi ka kihou nu kha pen nu jong hi, nao toh na um khom am, tua Jairon langa, hilou, ita. Mongbung, Jairon chu network um na. Ahin cha chu nao toh na um khom phat le nin call in ati. Cha chu nao toh ka um khom pet nai ka call a, nao toh chun video call a ka kihou chu ka kihou nu kha pen nu hita. Hiche thu kija ni dinga jong hi. Ache a pat hin ka tahsan ahet toh kilou in. I houpi lou pou pou le ka joi jing in na. Nidang a tang chu ka um kha lou kum khat val set duty a hapta khat khat a um jong le kihou lou vang ka um ji hon ahi. Ho jong ka sa ngai lou na ken jong. Hiche chung chu ipi ti ham ka joi deh jin in call pha pha le hon kipah tah in ka um kit jin. Ka kihou thei kit hon lou phat le ka thai ti chun a joi deh jin. Hiche ni jong hin, ka kho uva pastor pa khat hi ahung seh in, Jiribam, Jairon lang, Jagrador lang thu abui e, hiti ti ati ati le. He pu hiche hi na phone chu hin choi in ken ve nge katin, a phone chu ka la pi in group message ho chu ta chu ka vet. Pung 3 lah a ho, pung 3 makhai lah a ho hin ka vet le. Amaho lim jong chu ka mu. Ahivanga, akidan dan chu ipi ti ka vet ham. Ama hi amasapen a doh ahin. Ama mel mong mong a ka mu lou. Ai, midang ho jouse chu ka vet, ka mu soh kei. Chuvang hi a form a ki-au a song khalu hi ti chu ka het. Ama mel mong mong chu ka mit a chu ama mel a ka pum mu lou. Chua chu ka lungdong, kei jong chu, midang jong hung in, ama vang chu chuti ponte, jao ponte, ti jao hi jong le, chi hi a chapang ho, kilhonpi ho hi ka ti a, kei chu ka chuti pan na. Hiche a jong hi, jao deh o, ajao hi deh o, tia kicha tah a ka um. Ajao dinga la kiphal lou. Aban le, koiman jong iseipeh nom pon. Mi jouse het nungsang, pung 9, jan pung 9 langa ka het pan hi ken. Ale, amel hi namu a, ama dinga natahsan lou tina hin na. Ama a imutna hi lim ala uva hi amasapen a kijam intin, ahivanga asangkhol a u chun hitia um ei jeh chu amai ja li na, ei vang chu tahsa chu kihe chu. Akengkoh bu jong kahet. Ei vang a ama mel mong mong a kahet lou, ama di mong mong a kamu lou. Henge, ti chu tuchung igal uva hi ivet ti ngai le hin, meithai chaga tamtah kisem in akilang in na. Chule hichea kona hi mi tamtah hi masanga genthei lou ho jong, phai sunga gen nung tah nom ho jong hi tuni genthei soh ahi tauvin na. Ahinla meithai dinga kigel lou hel ho jong meithai ana soh lo ji tan. Abana kadoh nom khat chu ipi ham itile, hiche hi athi tai, ahilou le amang tai ti hi nahin jah kon hi, iti lam dola chu koi mopohna chu alungdam sao na. Ho chu hiche lang hung lhung thei ham na. Chulai kikah chu themkhat in sei kit le chun pa mi te. Hiche kah lah hi ken jong kaha het pon, ahivangin JPO, Joint Philanthropy Organization kiti ham. JPO ho makaina in kahen kei chun adang akigol jong tamtah um nan tin kaha het pon, aban le Jiribam a pat na Silchar hung lhung, Silchar ang chu Hmar mi hen lang ei mi hon lo koi koi ham gache a, alung u ikhat doh na thei dinga kichu u chu ana. Koi koi ikhat ham vang kahe chin pon, ei vang kei kahet dan chu ajeh chu JPO ho hin ikou jiuvin meeting ti jeh ham kim, ikimu khompi jiuvin thudoh chom chom lou, ipi ti ibol diu ham, hiti khat ti hin athu hi, hitia hi khat di ham, nangho lunggel ham tin ikou jiuvin jeh chu JPO kati hi, adang chu kaha het poi ken jong. Henge, hiche tunia Golui Muchin alhangpi a masanga sopinu Lhingboi na, ama jong chu ajipa chanchin tu hiche YouTube mai coverage kibol a kikoi ahi in. Hia chu tunia nang koma coverage kibol pa hi khonung chan geiya mu thei ding, het thei ding deisahna chu na ibol u ahi in. Tuna ban in che kit le hin, naloipa hi ipi ti sei le ham, hiche akilhon lou a chu ama chu lamkai ahi ti chu ahi in na. Ale amaho tu chan geiya hi, amaho case hi chan geiya pha a, ahilou le iti um ham na ti pa hi, ajeh chu society, CSO aboipi jong chu um ding ahi in. Ahinla tu chan geiya hi amaho case hi iti um ham na. Chu tu chan a hi a case u hi kichai nailou hi. Hearing um ji na. Tua jong hi January date ijat ham khat na hearing ding chu hapta khat phat athum be ji uva ana kah chun u ahin. Hiche kah chun, hiche chan chu kahe, adang kahe lou. A case vang kichai nai poi. Ache jing nalai tu hin. Ale, hiche hi tua hi a case pa hi NIA in achat ham ahilou le ipi ti um ham ti pa jong chu nahet to. NIA khut a. Henge. Ajeh chu hiche ho jouse hi ipi ti ham, inam uva dinga hi amang thei lou ding thil khat chu ahi tah jeh a chu tunia hi nangin jong, naloipa hitabang dinmun a ding ding jong chu nagel jong, nagel phah lou mai thei hi, ahinla Pathen, mihem hinkho chu Pathen a ahi jeh a chu hichan geiya chu ama jong lungdimna ahin tu hi in. Hiche chung chun a hi, tua hi, nangma le nangma hi, tu le tu dinmun a hi, ipi na natoh a, ahilou le ipi nabol a chu kahin sut in na. Kaloipa aum hin kei imacha kana bol pon, in a ma um kahin. Ama hung um lou nung hin, upai aum lou jeh chun. Loi le pai te ho jal in, TC Network a khan interview ho um in na. Ka jao in Pathen lungset in kei jong cha khun ka tong thei in tun hiche bana khat seh seh a jong chu kilhing jou lou. Chujeh chun school a CTS a ka tong kit e. Ani a ka kop. Acha, acha. Tu hin na bana hin che kit le hin. Ale hiche na loipa athi jou nunga hi tu eiho society kiti le CSO lam hi hen, ahilou le mun chom chom a kona hi kithopina ahilou le government side a kona hi na, kithopina ipi ipi na mu thei um am, na mu kha um am ti pa hi na, hin sei kit un na. Kei hi Hmar lang ho hin, a houbung a khanglai mi hi hen lang ahilou le, ipi mi hen le, themkhat khat chu kithopina ahilou le, mimal a jong kah lah le le chun aum jin na. Ahivangin government a pat hin imacha ka mu hih e, bol thei jong ahipoi ati ve. Henge, hichu in doh lona pen chu ipi ham tile, midang ho akimupi ti ngai le hin, hitia chu neocha cha a, government ahilou le, mun chom chom a kona jong hi mu thei Neo neo um ji ji ba chu kahin. Masanga jong chu kana het kha lou kei chun ex gratia tiu hi. Sei jong kana sei ngam lou. Sei di jong ho kiphat lam na a ka dim na ka sei ngam lou hin ei vangin. Min loi le pai ho tong kisuhtup le mi abol amu a um jep jep phat chun. Ka doh le nam lamkai lang ho ti ta te na. Ima chan jong suhsah in jong i seipeh pon ei vangin nikhat chun KKL ten bol thei ding buipi di tabang in an sei uvin ka ga che uva le. Kei ho a chu hahsa dingin asei ma. Acha. Henge, hiche jong chu tu le tu dinmun a hi i nam sung uva thil thu khat ahi tah jeh a chu na. Hiche jong chu mi ahin um jong um thei dia chu kahin doh thu hi in. Tu hin achaina lang thim a ding ahin. Tu chung gal a hi meithai dinga kigel lou ho tamtah hi meithai hita in na. Ahin na, nang bou seh hitabang dinmun a ding nahi ti in. Mi tamtah hi aji thi, acha thi tamtah um hin. Hiche lah hi nang chu victims khat nahi jeh chun na. Hiche a kon, hiche chu lhamonna thu ahilou ahile. Nampi ho het thei ding a ipi nasei nom am na, nasei nom um ahile, tilkhouna thu hen, kipana thu hen, ahilou le, lungnopmona thu hijongle na. Hilai kikah thu hin sei na, hichun hung khan sen na bol hite. Hin ban sei sei jing kati, nopmona thu jao mai thei, kipana thu jao mai thei, lunghanna thu jao mai thei hin na. Victim ho a dinga lungmonna thu sei ding tile. Sei thei in ka kigel beh pon. Ajeh chu ahahsat dan a kihe in mi lah a, koi jaba mi lah a, hinge mai mun mun jing de ham na. Mi lah a chu i che doh le nuisat vang um ngai, mi anui jong le nui ngai, mi kang le kang ngai hin. Ei vanga asung gil a hi kithuh kipu ahin. Hijongle, genthei pen a i kigel lai a jong, ei sanga genthei jong um. Lhasam pen a i kigel lai. I kigel sit sit jing a le kigel sitna ding hi um um jing in, Pathen lungset in hinge, tuni chan hin kei jong ka kilhamonna pen chu. Ahahsat di chu i het sau hin jongle, ka loipa jal in, mi ngailut, mi het, ka chan jal in chule Pathen in i lahpeh ta ahile ama khel ding. Lampi i nei gonpeh pei in na ama jal in lampi ka nei peh in tuni chan hin. Hahsat ni chu tamtah a um e ei vangin Pathen jal in tuni chan hin ngol in jong ka um pon. Pathen in lampi pha kei ding i nei gotpeh peh in. Hijeh chun, midang kei tabanga meithai hi henlang acha anao thi hijongle. Mipi a phat sot tah mi chunga mi hin hitin i khat le o mi tia mi chunga i kinep na khu koima chan asubulhing thei poi na, i lungthim natna mai mai ahi. Chujeh chun Pathen a i kinep lou a le, Pathen a i kilhamon lou a le. Hinge masang jong chun mi thusei, mi seina i jah jong min asei mai mai hin atah na kiti jin ei vang. I tu tah tah phat hin Pathen tilou kinepna di mong mong a um pon. I hahsat ni, i kipa ni, i lhaset ni, ipi ni hijongle Pathen bou in i umpi jing ahi ti. Chu ka sei nom ahi. Henge. Kipa me na. Tua, Lalsemlen nati na, na loipa chun na. Ama, aloinu ahin, i doh lona pen u le, i kihou lona pen u chu ipi ham itile, hitabanga hi, i nam sung uva hi, genthei tah tah mi tamtah um ahinla, athusim jeng jong seidoh theina dinga hi, mun le jang hom neilou mi tamtah um ding ka tahsan ahi a chu. Tahchan u nati a, i chapa, tu pa ka chana sem ti ngai le, na khan kile tete ding, ti pa chu chaina, i sei nom u tin, thase hin lang, phatah chan pan la nang Pathen bul jing in ti pa chu chaina chun, ana sei u hitin, tunia, hiche sopinu toh i kihouna uva, ave ahin angai ho jousen, seikhel jong um thei intin, ahilou le, seihing lal jong um thei intin, chu jouse, i kihet them uva, apan, apan achaina chan, ana ve a, ana ngai ho jouse chunga kipa thu ka seiyin, aban episode i sem uva, i kimuto kit kahse uvin, Pathen in i umkhom na cheh uva damna eipe tauhen, ka kipah e.